ыалдьыттарбытын ыҥыран чэстиппит олус кэрэхсэбиллээх. Саха ыччаттарыгар, кэлэр көлүөнэбитигэр сүбэ-ама буола туруоххайын, булчуттар түмсүүлээх буолуоххайын. Уонна оттон бүгүҥҥү бэриллибит билиэккитин кытта күөскэ кэтэр эминэк бэлэҕинэн биһиги маҕаһыын охотный двор 10 бырыһыаннаах чэпчэтиини бэлэхтиибит. За заслуги в сохранении и развитии охотничьего промыслового дела Якутии именная серебряная медаль вручается Ермолаеву Владимиру Николаевичу. Өрөспүүбүлүкэ бары булчуттарын бу тэрээһининэн сибээстээн эҕэрдэлиибин. Аат-аатабытын дьэ булчуттар бары харыстыаххайын уонна сиэри-туому тутуһан бэрээдэктээхтик көҥүлүнэн бултуохайын. Дьэ, сатаан тылласпаппыт. Бары доруобай буолуохайын, дьоллоох буолуохайын, туох баар дьиэҕэ үчүгэйи баҕара. Саха сирин булчуттара, балыксыттара барыгытын аар тайҕа барыгын өссө биирдэ эҕэрдэлиибин. Онон бу бу түгэни туһанан махтаныахпын баҕарабын генеральный спонсорбар Охотный дворга баргытыр бу миигин өйөөбүт дьоҥҥо баргытыр ититик истинник олох сүрэхпиттэн махталбын биллэрэбин. Улахан убайдар таас хайа эркиннэр турбар хаххалар эрэллээх эрэттэр Улахан убайдар улуукан да дьоннор тумустар тутаахтар туустойон куоһурдар Үчүгэйдик сынньанын, кэпсэтин, хааскаҕа түһүн, телефоннаргытынан астаһын, сибээстэһэ Уонна өссө биирдии-биирдии тахтан ким ханнык улуустан сылдьарын, ким ким хантан сылдьарын, манна үчүгэй баҕайытык бэйэтин билиһиннэрэн, ханна туохха бултаабытын, үчүгэйдик инньэнэн Бултаатын биэртэ саха буолла. Дедүкү Митрий Декремович диэн. Быйыл 92 хаабар үттэнним. Хин элбэх Биһиэхэ Отон куобахпыт буоту суох. Отучча буолла эстибитэ. Киис хойдоҥолло уонна саһыл. Мин олору күтүрүүм. Кинилэр биир эмэ үөскээннэҕинэ мэлитэн иһэллэр быһыылар. Уонна туох бөрө. Мин түүнэ чаачы буһу бөрөнөлөр өлөрбүтүм. Бөрө быйыл даҕаны билиннэ. Урут биһи туохпутугар мин урут хойуу этэ. Ол бириэмэтигэр мин алтылыга тиийэ ылаттаатым. Онтон эстэ сылдьан баран ити быйыл эмиэ ити быгылаан эрэллэр. Кыһын бу тоһуйбуппар уонча уһу киһи өлөрдүм ээ сирэйдэн уонна биир саҕалар. Онон киис дьиҥинэн баар дьыла. Үөһэ билэтинэн нэһилиэктэ кадровай боччуппут бултаабытым буолла эһэттэ таххаһыл буолла быһыылаах. Уонна холкуостаахпа хара үлэ үлэлээн иннээн семенот оҕолору түмсүйэн туохтаан үрэх баһыгар сылдьыбыт чэҥки үрэх баһыгар сылдьар киһибин. Кадровай намананнан сылдьыбытым. Уонна быйыл Биһиэхэ киис аҕыйах. Тиин элбээн эрэр. Үөһээ Бүлүү. Тиин. Нэһилиэгэ. Мин ити Чыбыытаннан уонна Быракааннан бултуур киһибин. Тайах диэн биһиэхэ быйыл хуох. Ити массыынанан сылдьаллар эбээт. Улахан массыына. Алта көлөһө туохтаах. Массыына ити Чыбыытаны бата Быракааны бата уунда сылдьаллар. Ууга түспэттэрэ да бэртэ. Өҕө сылдьар. Наһаа ити массыынанан бултааннар булда олохуохтаннылар. Яаныбын. Ону итиннэ туох эрэ баар буолара буолла бэк буолуота. Биһи буолаатынан дьон ороохтоон ороохтоон тииспит массыына хаппо Сөп ааты бу ыҥыраны ыҥырбыкыта улаҕаннык үөрэн олоробут. Кырдьаат дьоннор сааһым буоллаҕына аҕыһын аҕыһым буолла. Саастаах Этэҥҥэ үчүгэй баатык сылдьан туохтуур хамаана бүттүк туох туохха этиэ. Алдан Өлүөнүн Дүстүн нэһилиэгиттэн элдебин. Бэйэм бу 65 туолбутум. Бэйэм бултаабытым отучча сыл буолла эмиэ кадры булчутунан бултааммын билин ыһылламмыт. Сопхо тыллааттан ытааны билигин доҕуурну буччук курдук көрүллэр уонна бултуубут. Бу бут аттаан андаатарбыт олох мэлийдэ биһэккэн андаатар үөскүүр этэ. Билигин олох мэлийдэ. Суоҕа кэриэтэ. Онно бу тиийбэтинээтэ буллахха тиийбит эрэ саҥа билдэрэр. Урут олох суох буолар этэ. Биир сыллаҕына эмиэ сир кыралаан билиннэ бу кэнники ылбакка. Эмиэ уоһун эмиэ кэллигэр да кырдьык аттыылаах көрөр киһитэ кэлбитэ иһин харахпытын көрөн бэйэбит бэйэбит бултаан туттаран буллубут. Көҥүлбүтүгэр былааны биһиэхэ лиэсиибитигэр биир бөрөнү бултуурга лиэсийэни ылаҕын буолан баран эн буон бөрөҕө түбэстэххинэ бу атыттары сылгыны дииһитэр буларта биири таммаан бүтэр балаһыанньа курдук. Ыстыраапка тэбиллээҕэр курдук бирээмэ. Бу маны эмиэ хайда эрэ көннөрөллөрө буоллар бу боччук дьоҥҥо хабанна сылдьан түбэһэ сиргэ киһи арааска түбэһэр арааһынай уотугу үөрдэ бөрө кытта түбэһэр түбэлтэлэрэ бааллар. Биллэрээ күннээҕи дэриэбинэ тэҥэ алталыы бөрө субуруо этэ. Аны 12-лии үөрдээх бөрө кытта бу эмиэ дэриэбинэбит таһы бурдук хас эмэ үөр бурдук кытта бэйэкки. Бу маннык кутталлаах билин сылгыны дьэ пока Улаханнык тутар этэ. Икки өргөнү пока туттулар гынан баран, дөссө билигин дьэ, дьэ бу халлаан тымныйан билигин кинилэр дьэ дьэ бултаһыахтара, бу кыыллары. Ордук этэбин уонна бу туртаспыт наһаа хойунна, ол эбит бөрөбүт дэҥҥэ хойунна дии саныыбын. Туртаһы кытта кэрэтиһэн бу эмискэ эмискэ баар буолла бөрөлөр. Туртас наһаа хойуу кырдьык Кэбиилээх отторбуну киирэн дьоҥҥо моойдоон сиэн, аны били бөрөтөөҕө туттарта куттанар буолар биһи. Оппут иччитэ. Бу сүбүлэрбит, сылгыларбыт аһыыралбыт оҕоту күлбүтэргэ бүтүн ону турта саһыыр оппут. Мен араа саамай эдэр булчуппун да хаттахтыы сесен отучча бултаатаҕым 65 буолбута. Уонна бу манна кырдьаҕас дьоннору кытта кэлэн тэҥҥэ сүрэх-харах көрсөн кэпсэтэ, киһи билсиһэн, бу үрдүк олорбуттан бэйэм долгуйабын даҕаны уонна үөрдүм даҕаны. Чэ, улахан баһыыба. Билигин кыайан өссө ол били урукку биһи курдук регулярно бултуур киһи. Тоҕо суох буолла була бу хоту билигин манна киирбэтээхпин ыраатта сүүрбэ сылы саха бу сүүрбэ сылыгар сылдьыбытым. Онтон суох. Онно ол саҕана баар этибит. Баар этилэр кадры буччуттар. Сахалыгытта ити оҕонньоттор этэллэр курдук саарба эрэ билигин баар. Уонна ол ити урукку биһи бултуур тииҥ мүдүөдэммит андаатарбыт суох. Олор олох онно баарын да билигин ол туохтаата чекурдаабыстыы байдаҕа диэхэ. Онон наадыйбат курдук. Билигин бу лизенция туох арый көҥүллэрэ туох курдук. Хойутаан алтынньы первэйиттэн туохтууллар. Ити дьиҥинэн кыыл ыраах хаалар. Киһи кыыл ити балаҕан ыйын первэйиттэн көҥүллүүллэрэ буоллар эмис кыылы иһиэххэ этэ, баар этэ. Ону буоллар билигин алтынньы первэйигэр уже кыыл ырар. Балаҕан ыйын первэйиттэн уонуттан барар. Кыыл иистэн сүүлэн барар. Ол онно ол Ол үүнүн да өр гыммат, биир нэдиэлэнэн таһын сууйар. Саас оҕотон бултаабыт киһи. Онно дьэ 14 үүтээннээх этим. Барытын булт иһигэр атына сылдьар этим. Онно ол булчутта бэйэт билэҕит. Хаах хайтабыт. Арыт сыл буоллаҕына миэтирэҕэ чугаһыыр хаар түһэ аалар, ат ыарханан тоспот, ону дьэ бэйэҥ аккын миинэҥҥин да суолгун солооҥҥун да үүтээҥҥин да сыра буҕан тиийэҥҥин түүн дьэ тоҥ үүтээҥҥин оттоҥҥун дьэ оннук бу баччаҕа ылаҥҥын ыстаатар дуу этэ олох киһиргэ олох тумуу киирбэккэ баччаҕа ыла таһырдьа кэллим аны Булка диэн оттон эмис, алтан, сатаҕай олом күөлэҥин бары биир холго сэтибит. Ол онно буосайынан үс төгүл лауреат, икки төгүл чемпион буолуп, лауреат манньай лауреат диэн этэ. Онто кэнники дьэ чемпион диэн буоттум, онтон саха булт тэриллэ аҕалбыта. Саха булт тэриллэ аҕалбытын кэннэ дьэ ветеран булчуттарга дьэ биирдэ үһүс миэстэ буолбутум. Туота кырыыс туоха саарба ойуулаах, кинигэ үчүгэй баҕайы туох биэрбиттэрэ. Дьэ онтон дьэ сирбит буоппут бүттэ кыччаан иһэр. Аны бу экологияла сирбитин ылан истилэр даҕара да мин Мусмайаҕа территория бултуу кимсиим буолла хаалар. Бүттэ. Аны ол ол бириэмэ эмиэ биир көрдөөхпүт. Ити биэһэн сыллаахха доҕорбут бүтэ хаалбыт эбит Усмайалары кытта. Ону буоллаҕына Кулёк Кобыляков диэн Петр Еремеевич диэн саха туохха сылдьыбыт киһи дэ бэртилиэтинэн кэлэн биһигини бултуу тутан ылбыта. Иннэ гынан туһааттаах саабытын тойбутун, саарбабытын, андааларбытын тойбутун былдьаан ылан баран дьэ онтон ыла аны сирим буохпана хааллым мин да. Бэттэх дойдубар кэлбитим, дойдубар бүтүннүү кыра-кыра кырдьаҕастар сирдэрин таас-таас үллэстэ олороллор. Дьэ онтон үс хас сыл устата дьэ кыра быстахтык үлэлээн бараммын, дьэ кэнники сир ыламмын дьэ, ити кэнники дьэ кыайыыларым дьэ тахсыбыттара. Ол аҕыс тоҕус сыл аны бу биэс туохха нэһилиэккэ аҕа онто такы бүппүтэ. Дьэ онно элбэҕи оҕус хаамыынан элбэх оҕус сураларыгын бултуубунна дьэ элбэхтик. Аны бөрө тыаһанан. Бөрө дьыалатыгар буоллаҕына Уопсайынан 11 бөрөнөн 11 уһааны холкуос убаһатын сиэбит киһибин дьэ буоҕа. Аны ол баһаларбытын бөтүҥҥэ эрэ биэрэллэр. Атын абаҕаҕа инньэ бу объеһа диэккин биэрбэттэр. Онно биир хата холкуос председателэ биир бөрөнөн өлтүн биэс. Оттон биир сыл биэс бөрөнөн өлөммүн автомат саалбытым бу кэнники саха тула. Дьэ онтон тула саха булдум эстибитин кэнниттэн Слепцов Виктор Викторович уурайбытын кэнниттэн дьэ ээ мин мин сири оҥостугуна бултуохпун диэммитэ быстах быстах ортоох ити биирдии иккилии хаарбанан ол оннук бултуу этим. Сибили андаатар диэн бу бит бу бөтүҥҥэ территория туох да дьаһы хойуу. Адьаҕата кыһыйабын, уонна ханнык гыныахпыный? Дары ол быйыл дьарыйаҕа туох буолла. Сибилигин даҕаны лигэсиэбэр кыһыйа киирэммин кыһыйаммын биир саарба диэн уонна алтуган туох андаатар диэн ону куобахтаахпын тойдоохпун да. Мантан саас арай ону баран бултуур буолбаары бултуурбунан бултуур кыах баар. Аттына аттаахпын хайа баҕарар. Ону ол аны бу бөрөнү эһэни икки эһэ үөскүү сылдьыбыт Аммаҕа. Туох да абаҕа һылгы бөҕөнү тардар, туох бөҕөнү иттибин мин онно бултан кэлэн манна сайын суга сүүһү көрөбүн үрэххэ. Аны туран мин аттыбар чугас 5 километрдаах сиргэ тыһы сүүһүнү иитэллэр, мин булан уойар сүүһүнү иитэбин үөһэ. Ол онно анаа туохха түөттүү үүнэ ымыйна түөттүү сүүһүнэ сылайар. Онтон да тэм туохтаатым. Эһэнэ үрэх дьадык туохтуур. Тоҕо диэтэххинэ төрдүлэрим ити туохтар барыһахтар Устаайылар диэн ааттаах дьоннор. Ол кинилэр олбут сайыллары Харыйалаахха 76 эһэ төбөлөөх тииттээхпит. Онно биир төрдүбүтүгэр эһэ ол улахан күүстээх баҕайы метр тоҕуота таха уһуннаах үрдээх күүстээх уохтаах киһи баар. Ону эһэ эһэбинэн Ол онтон ыла эмэ куттанаммыт эһэ аҕам эппитэ эһэни олох бодьуустаһымын. Үрэххэ сылдьаммын да төһөлөөх эһэни көрбүтүм буолуойдармын. Олох да кыһаммаппын. Дьэ уһартахпына эттилэр, дьабаҕанан амманан бу бөтүнүнэн дьэ өлөрөн иһэр. Сүүл оҕону сытан эрэ, тоҕо өлбөккүн диэн бу ааттаах булчут оҕону. Бүлиэнси биэрдилэр. Таҕыстым оруобуна сылгыны тутан биэрдим миэхэ. Онно мин тииккэ гыннылар. Абааҕыс оҥорон онно кэтээмэ өлөрдүм. Онтон эмиэ ньыгыргы ыллылар. Эмиэ дьэ сүүһүм оҕону кэлэн биир эһэми тарда киирэн. Дьэ мин тураммыт үөрэммиппинэ, лицензията суох. Ол киэмэр аппаратын дикэн кэттим де таппыт бэтэ дьоҥҥор үс сүүнү хайыыбыт өлөрдүм. Дьэ ону өлөрдүм. Дьэ да миэхэ оҕон истэн бараннар да икки лөкүөй таха кэллэ де телевизор боҕор той тоҕо да дьэ иэдэ. Дьэ онтон онтон ылаабат. Урук да кэннигэ өлөрбөт. Барыта боҕуу буолан хаалар. Ханна наадалаахтарыгар буолбут. Ото абаҕа мээндигигэ этим. Ньирэй бөҕөнү тардар, бучуттар. Хайдаллар, хайдаллар да уа. Онтон мин сүбэлээтим, сүбэһин быһылаахыт, кэпсээтилэр, ону сүбэ биэрдим. Дьоннорум тиийдилэр даҕаны да тута. Аны бөрөнөн өрөлөрө мен сүбэлиэххэ наада. Мин моллаана наар хатыы сылдьабын. Бу хойукпаанан сатыы сылдьабын, хайыһарынан сатыы. Ахпын тааҕарпын да таарым. Ону тураммыт туохтуубун. Дьэ, бөрөнөн өрөлгө хаттах өлөрөҕүн диэтэ. Миигин ыйыттылар. Мин аппынан атын даһымнаҕас. Хаппааммын буоллаҕына туохтуубун олох туспа тутабын. Мууска угабын уонна ону туохха салапаан туох угам иһэбин. Аны күлүкүм таҥаспын оҕоччу аны таһыттан такка этэбин таҥаспарбын. Аны турама ата аппар туох таҥас уурама маннык онно салапаан туохха хаппааммын уурабын. Ол буруган барабын онно дьэ бөрө буолун кэтээммин, киирэммин, дьэ үрүйэни хүнньүнэн кэлбит буоллаҕына пиискэ уматабын. Эпти буга хайа түттэ ыча охсорун. Дьон ону дьэ ырааҕынан эргийэммин дьэ кэлэммин атынан сыгыйа курдук киирэн. Феромой киирдэҕэ бөрө өйдө өйдө киирбэт хаппааҥҥа. Ону сыгыйа кэлэҕин. Бу сыгыйа кэлэммин биир үс метр курдук сиргэ түһэҕин, ол түһэн май иитэҕин, ол иитэн бараҥҥын дьэ Аккын биинэн маҥан бу сугун үстэпистэн. Тэсин бит туохтаах дьалта. Ат үрдүттэн. Барытын ат үрдүттэн. Инне гынан ити сууккаччы буолуттан баҕа буолати кимтэн боруонньаттан ыйытаарын эрэ эн сөбүлээҥҥин деп былыр боруонньа гынан 11 бөрөлөдүм ханнык 12 бөрөлөдүм. Барыта оҕор аны билим бураан да Аны биирдэ биир ыксалга түбэстим. Оҕото аайдaki тыһы бөрөннүбүт, буон биир бөрө. Дьэ бурха оҕо эдем дэхкэртэ кугуна уону сүлэрим иһим. Тиийдэн аһара арай көрбүтүм туора туманнар иһэллэр. Бөрөлөр да мен муутур иһэллэр аҕай да. Буон иккилэр биир уостаары хаалар. Дьэ аппутта өйө түстүм атам наада. Үөһэ халлааҥҥа тарсаайтын да бөрөлүм туорастым. Оттон дьэ бараммын бөрөбүн дьэ өлөрдөөн Доҕордук. Ити өпкө этэллэр ээ бу бу лизенсийэни бөрөҕө олох харыстыамыахха наада. Ити биирдиилээн бөрөҕө да холобуру мин онно өй бэрдэрбэккин үөһэ укпатаҕа эбитэ буолур бу бөрөлөр даатын баҕар сиргэни тэпи бараан иһэр. Отто хаһан ол диэн ахпын саамын ылыахпар дылы кэлэн ээ улахтан немиэх. Ону эйэ сөпкө этэллэр бу лизенсийэни бу бөрөлөөх сиргэ дьоҥҥо олох биир диэн олох харыстаамыахха наада. Ол оннугар эһини хата туохтуохтарын. Бу дигинэн мин өссө бэйэм ити телевизорга туоха диэлэринэн эһини бэйэтибит дии хаттыы чугастыбыт. Уонна бу килиимэппитин куһааннык сыстан быһыараммыт. Ону буоллаҕына туох аата тыа таххаллар асылын тоохтурун бараам иһэллэр. Суата суол массыына буолу кытыыта таххаллар аһыылар астарын тоҥон бараан иһэллэр. Онон эһэ онон үөрэнэн хаалла. Сэргэ саамай үөрэммит этэ. Ону дьэ эһэни көрдүлэр да мээлэ тыыллара айа сыһыа. Мин аны дьэ эһэни төһөлөөхтүк көрбүтүм буолуой да охто буолунай буолан. Кургун үрэх таһыйда. Ай сүрдээх тугунан аатырабыт, сүрдээх тугунан көрбөтө истибэтэ буолабыт да. Сүрдээх сүрдээх оҕо көмүскэбит. Оҕотох киһи атын да билэн тутан Ньурбаттан 100 километртэ Маалыкай диэн дэриэбинэ баар онно. Төрөөбүтүм онно улааппытым, онно оскуоланы бүтэрбитим, онно ханна да барбакка онно оробуочайынан үлэлээн булчутунан кадры булчутунан отучча сыл бултаатым. Онтон ол хопкуор саҕана отучча түөрт отучча сыллаахха ол Мин бултуурум хаҕана ити Накын диэн таламаастаах туруупканы булбуттара. Онтон ити биһиги табаннан мин табаннан бултаабытым, сүүрбэччэ сыл бултаспытым. Табаннан бултуур наһаа үчүгэй, интэриэһинэй. Былыргы өбүгэлэрбит көлөлөрө буоллаҕа дии. Туох да таба бодоруостахха үрдээх өйдөөх, ыытам ырыылаах Киһини ылаппат, элэппэт көлө буолар. Мин хэттуо эттэһэ ылтан бултаабытым, отучча сыл, сүүрбэччэ сыл табаннан, уонча сыл бурааннан. Ол хаҕана биһи булпу барыта киис булааччы, табанна сылдьаммыт чол сезоҥҥа хаҥа дьыл ыллы 35 кииһи бултааччыбыт, хаҥа дьыл кэннигэр сүүрбэлии сүүрбэ биэстии. Онон кыс устатыгар чол Биэһэннэ алтыанчалыы киһи биирдии киһи өлөрөр этэ, былааммытын аһара толорор буоламмыт пятилеткаҥын ударниктара буола сылдьыбыппыт. Улууска биир бастыҥ булчуттар ахсааннара сылдьар этибит. Онтон икки тыһыынча сэттэ сылтан ол табабытын эһэннэр булпуттан уурайбытым. Уонча сыл бураанынан бултаан бараммын Тохтообутум. Кэргэним үһүө ииттэрэ үһүө баран көмөлөһөрүбүн ол тохтообутум. Онтон билигин ору топкуор саҕана балтараа үс любитель булчут баар этэ. Онда Сүүсчэкэ кадровай булчут. Онтон билигин аҕыйах киһи ордо сылдьар. Били киирбитин барытын ол алмаас бырамыысыланнаһы ылан бултаах булт үөстүүр сирин барытын кинилэр баһылаатылар. Кинилэр былдьаан ыллылар, онон инньэ гынан бултуур сирбит кыараат аҕыйах дьэ ол биһиги дэриэбинэттэн уончаны кыайбат кадровай булчут баар. Итигирдик уонна да бу бу хопкуоса ыллыаҕыттан отучча сылтан отуттан тахха сыл буолла. Улууска булчуттарга диэн мунньах буолар этэ, ол билигин буолбат. Буолла булчуттарга болҕомто тохтообута. Онтон бу быйыл бу эдэр ыччаттар бу тэрийэннэр кырдьаҕас булчуттар санааларын истиэххэ диэннэр бу ыҥырбыттара олус хайҕаллаах дьыала. Эдэр дьоннор эмиэ бу бэйэбит Сахабыт сирин түүлээҕэ уонна кыыла-үөлэ аҕыйаан иһэригэр долгуйалларын биллэрэллэр эбит. Бу наһаа үчүгэй. Онон бу үчүгэй булт элбиирин туһугар улахан үчүгэй миэрэлэр эҥин ылыллан иһиэхтэрэ буолла. Эдэр ыччаттар туруммут буоллахтарына. Аны мин ити бу кэнники сылларга уонтан тахха сыл буолла, 15 хас сыл буолла бултааһын туһунан эҥин хаһыаттарга ыстатыйа суруйааччыбын. Уонна ити Байанай сурунаалга баҕар сорохторо аахпыккыт буолуо. Ити Эһэ тыырын көрбүтүм диэн ыстатыйабын наһаа сэҥээрэннэр Байанай сурунаалга түөртэ биэстэ бэчээттээтилэр уонна Кыым хаһыакка уонна Аар тайҕа диэҥҥэ бэчээттээбиттэрэ. Ол ыстатыйаларбын мунньаммын быйыл кинигэ таһааттардым. Бу сэттиэн ааспын туоларбар бэйэбэр бэйэбэр бэлэх оҥоһуннум диэн олоробун. Онон бу билигин бу кырдьаҕас бултуттар хас улуу таайыттан кэлбиккит. Онно мин ол кинигэбин интэриэһиргии буоллаххытына манна биэриэхпин сөп холобур. Кинигэ таһаар. Онон чэ инникитин маннык. Тэрээһиннэр сыл буолбаккалар биэстии уонна да сыл буола-буола буоллахтарына үчүгэй буолуо этэ. Эдэр ыччаппытын инники өттүгэр төрөөбүт дойдубут баайын харыстыырга үөрэтиэх этибит диэн этибит. Этибит. 14 сыл устата улуус чемпион булчутунан бултаабытым. Хаамай табыллан бултаабыт Ата хас бултаабыт сылларым аайы 120лии, иккилии сүүс, үстүү сүүс бырыһыан толорор этим былааммытын. Дьэ хаарба буолла үксэ биһиэнэ. Сүүрбэлии хаарбаны, отуттуу хаарбаны биэрэллэр былааммытын. Ону итинник бырыһыаҥҥа тиэрдэбит сөп диэ бултаан. Хаамай табыллан бултаабыт дьылым 84 сыллаахха 1984 сыллаахха 420 бырыһыан бултаабытым. Ити аата төрдүс кварталга бу хаҥа дьылгалы 92 харба бултаабытым ытынан. Онно 420 бырыһыан бултаабытым государственный былааны. Кадры буччуп боллааны. Онно отто ол көрдөрүүбүн учуоттааннар Почетный орден ылбытым. Уонна тыа хаһайыстыбатын выставкатыгар БДНХ-ҕа БДНХ бронзовай медаль. Ити үчүгэй көрдөрүүм туга диэн итинник. Уонна уонна тыа хаһайыстыбатыгар туһам диэн саныыбын үс сыл бөртөлүөккэ көппүтүм бөрөҕө. Ми-2 бөртөлүөтүнэн көппүппүт онно. Ити Пестеров Артем Николаевич диэн киин охот инспектор кытта. Ол көтүүбүтүгэр үс сыл устата 242 бөрөнү өлөрбүппүт. Уус, Уус Майаны, Амманы, Алданы, Арниза оройуонун, Чурапчыны игин барытын көппүппүт. Кинилэр туохтарын. Онно ханнык оройуон сириттэн өлөттөөбүт бөрөлөрбүтүгэр доҕордаһан оттон хопхуостар убаһа премия биэрэллэр этэ. Иккилии иккилии бөрөҕө биирдии убаһаны биэрэллэр. Дьэ үчүгэй ол кэнниттэн дьэ 2010 сыллаах ыллы бөрө аҕайыы сылдьыбыт олох ити эстэн баран. Дьэ онтон 2010 сыл саҕаласа бу үөскээн дьэ бу билигин дьэ эмиэ саамай улахан көрдөрүүгэ тиийдэ көрдөрүүтэ үөскээһинэ. Билигин бөрөнөн бөртөлүөт кыайан көппөт. Капкаанынан даҕаны бултааһын олох аҕыйах. Дьиҥинэн буоллаҕына урут булчуттар мин аҕам аах бөрө отун бултууллар этэ. Сайын бэс ыйыгар. Хаамай муҥутаан турар үөн бириэмэтигэр бөрө оҕотун, ону буоллаҕына кыра оҕотун хороонтон хостоон ылаҕын. Эптиэ. Итинник бултуохха наада. Оччоҕо бөрөҕө тугу ороскуот оҥоруохха сөп. Дьэ билигин бу бу сирин государство чааһынай бас билиилэргэ ыһан истэ. Ити ыһыы бука бэйэтигэр кэнники охсуулаах буолара буолуо дии саныыбын мин. Чааһынай бас билиилэр били көрө олорно били урукку хопкуостар ханаҕа көрдөрүү ханна да суох буолла. Тэп диэ. Биһиги ол тоҕуһунну кварталга тоҕуһунну инни харбаны сүүстүү харбаны өлөрөр эбит буоллахпына билигин бу сопхуос үрдүнэн кыайан өлөрбөттөр оннук биир киһи өлөрөрүн сөп диэ. Чэ ити билигин ити бөрөйдаана бөрөнү бултааһыҥҥа итинник ити сүбэм диэн итинник миэнэ. Бары бултка барытыгар бултуубун бу кэнники сылларга ол община игин туох буоламмын сылгы көрөбүт иннинэн барыта наартыаҕа сылдьар курдукпун. Онон бары булду барытын бултуубун бу кэнники сылларга андаатары уонна андаатарга ону саарбаҕа тура сылдьабын. Сыл аайы син 600 700 тугу андаатары бултуубун. Вот оннук уонна оттон саарбаны дьылыттан хайдах дьыл буоларыттан онтон тутулуктаах буоллаа дии. Аны ол бултуур сэбим диэн сылдьар көлүнэр көлөм биир тикси диэн снегоходу ылбытым сэттэ сыл буолла. Этэргэ дылы чүмэчитин да олорпакка сылдьабын. Наһаа үчүгэй сепке түбэһэммин абаранным. Ол андаатардыырбар миэхэ улахан оннук ыарахан таһаҕаһы сүгэр соһор наата суох. Инньэ оннук Оттон сайыҥҥы өттүгэр мотор мотордаахпын эмиэ аны сайыҥҥы өттүгэр өрүскэ бу кэнники дьон сиэринэн испиинин диэҥҥэ ылларан бараммын этэр кыллы испиинин диэн баран муннукка ытаабыт киһи буолабын. Оттон күһүҥҥү өттүгэр муҥхалыыбыт, ол бары бэйэбит чугас аймахтар мунньустабытын оттон нуорма быһыытынан билиҥҥи этэргэ нуорма быһыытынан курдук иһин түөттүү биэстии куулу биирдэ киэхэ ол туохтааммыт биһи аҕыйах буола сылдьааччы саамай улааттаҕына 15 игин киһи буола сылдьааччыбыт онон оннук диэн Оны оттон бөрөнү бултааһыҥҥа эмиэ ол бырааттарбынаан бары туохтааммыт көмөлөөммүт уонта таха бөрөнү ыллыбыт оттон ол урук кэники хапкаанынаан хапкааннаан туһахтаан эккирэтиһэн даҕаны оттон урук ол сылгыбыт элбэх эрдэҕинэ туохтааммыт онно урук дьаат биэрэллэр этэ онтукалар ол туох эрэ баар диэннэрэ улахан эпиэгэ суох ас эбит этэ ылан сиэн баран баран хаалар ону хантан эмэтин ситтэххинэ этээттэн былырыыҥҥы биэрбит астара вообще вообще даҕаны туоххатан ааты суох аһы биэрбиттэр быһыылаах онтукалар ол сиэн баран где-то час иин курдук буолан баран действуйдуохтаах диэннээхтэр онно ол биһи ол хара тыата хантан бара кинини ситиэхпитий дух ол биир час ханна эмэ тиийэ буоллаа дии Онон ити ол төрүт эпиэгэ суох тугу таһааран наротон рекламалаан рекламалаан биэрбиттэрэ улахан эпиэгэ суох быһылаах диэн саныыбын. Онон дьэ индиэлэр этэн тураммын барыгытыгар уһун доруобуйаны уонна кэлэн иһэр сылга сылы кэлэн иһэр саҥа дьылынан баҕартыны эҕэрдэлиибин уонна дьэ доруобай буолуҥ ситиһиилээхтик олоруҥ диэн. Киинэн булт дьарыктанабын, киис уонна бөрө. Былырыын эмиэ ол ити аҕа табаарыстарбыт эппитин курдук уонча бөрөнү өлөрдүбүт. Бураанынан эккирэтэ. Ону уот сиэспит сирэ. Онон дьэ хорбоҕунан үс күн быһа эккирэтэн өлөрбүппүт, бултаабыппыт. Уонна основной дьарыгым миэнэ туох, кэбээйи киһитэ буоларым быһыытынан муҥха. Муҥханы дьэ аҕыс сылтан аҕалаабытым. Аҕыс дьэ тоҕун аҕыс сыл ортотуттан быһылаах дьэ. Аҕыс икки сылтан. Он убайым манна муҥхаһыт этэ Гуляева Легентэй диэн буор балыксыт киһи. Онтон удьуордаабытым быһылаах онно тардыһаммын наар муҥханнан дьарыктанабын. Бу маннык түмсүүгэ ыҥырбыттара наһаа үчүгэй. Кырдьаҕастары көрөн, аҕа саастаах миигин үөрэппит учууталларбын санаатым бу. Чэ, уонна барыгытыгар доруобуйаны да биир эрэ муугу көрөһөллөр дьоннор буолар. Сорохтор бу заслуженнай туохха барбыккыт. Бултуу сылдьааччыларга улахан тугу удачаны диэххэ. Байанай үчүгэйдик көрдүн. Булчут кыыстаахпыт. Верхоянскайтан сылдьар. Күндү бу улахан кырдьаҕас булчуттар уонна бу туохтар тэрийээччилэр бу туох булчуттар туохтарын аат тайҕа оҕото диэн тэрийбиккит улахан махтал манна ыҥырбыкытыгар бэйэм да соһуйдум маннык ыҥырбыкытыгар мии маннык ырахтарын өйгө да суох бэйэм буллаҕына үөһэ дьааҥы табалааҕыттан кэлэн олоробун уонна бу куорат климатын тулуйбакка давлением тахсан олоробун бырастыгынан тутуйаҕыт Оннуттан мин туохха ыстаадаҕа чуум үлэһит, табаһыт этим. Онно оттон кэргэммин батыһаллан бултаан ол дьэ улахан булка ыллыбытым. Дьэхэ кыра булка буолта. Үксүн чубуккуга, тайахха, оттон уонна дьэ ити сиэмэх ити иһиэгэн игин дьиби курдукка ылларбыт. Тоҕо диэтэххинэ табаларбытын хайыыллар тардаллар. Ол иһин наар оннук. Уонна оттон ол тайаҕы былааннар тэһийээри диэбит курдук да дэһэ оҥостон эппит быстар хайыыр ол иһин оннук бултаһар буллаҕын Чубуку диэн хата олох наһаа сылаалаах булт ону булт бултуур киһи бултуур булт да эбит диэн мин олох улаханнык сөҕөн махтайан кэлбитим Тоҕойдаҕа кэргэним хүрөбөт киһи этэ. Алакайдаабын чүт киһи этэ. Ол иһин кинини батыһалламмын улахан булкуйурум пита киниэхэ улахан махталбын диэн диэхпин сөбөтө дьигинэ баар буоллар. Айаҕар холон чубуккуна кертер буллаххына ыныр хылаалаах олора чубукулу ханнар бинокулунан аларта тахсан көрөр буллаан үһэ чубукула туралларын чэ онно биэсигин чубукку турар булар бинокулунан көрөҕүн онон саһан тыала гин туох дүттэн хайаххын наада тыал үрбэт өттүттэн тахсан чубукуларга үөмэн тахсыаххын наада уонна көстүөххүн наада главное Уже көрдүлэр эрэ эйигин вообще ол куоталлар уже мин хаһан ол хайаҕа тахсыахпын доҕор кинилэр нөҥүө хайаҕа тахсан турар буолаллар уже бэйэбини биллэхтэринэ ол иһин биллэри уохтаах кинилэри тахсаргар чубука тахсаргар дьэ ол саамай чыпчаалыгар тахсаҕын онтон дьэ аны үөмэҕин аллах чубуку чэн булт ол ган саамай Биһи наар эппит бүтэллэр буолар булах дьэ ыстаадаҕа тыаҕа ыраах буллахпыт дьэ. Ол дьэ наачыбыккуну бултаһар этибит онно ол наар уонна ол тириилэрин наар табаһыттарга булчуттарга наар туох тигэбин холобура таҥас хаҕынньах лабаанньык этэрбэс уонна бэргэһэ тигэбин. Үүтээн иин диэн суох. Биһи мына палатканан ыллыбыт. Кыһын буоллун, туох буоллун, балык холобура кыһын декабрьга дылы айанныыр булахпыт кыһыннары. Дьэ ол оннон балаткаҕын айаннаан иһэн балаткаҕын турар оттон төттөрү хасыҥыны төттөрү хомуйан балаткаҕын кытылгыр баайан бараҥҥын төттөрү эмиэ айанныгын айаннаан бараҥҥын эмиэ ол киһэрэн хаалар эмиэ оннон дьэ киһи алтаҕа тиийэн эмиэ дьэ эмиэ хаарын күддьэ күддьэн хаарын күддьүк балааккаан турараҕын. Оннук бүөн градуска оннук табаннан айынны дьыгыраххана, онно бултуом этэ дьитэхэ. Эмиэ. Ото онно эмиэ эмиэ ноябрь ыйга холобур хетинниге игин эмиэ чубукулур булаан холобур иһин бир. Оттон ол саалы игин өдөххүнэ даҕаны туттарааччыбыт суох биһи холобура наар ол табаһыттарга булчуттарга наар өллү туохтан тигэн таҥас истинэн туттар бааппыт. Ону булаана чаһаама чугаһай күүс метр онтон антах туох постоянно турарым баратаҕын ыскы ыскыһына Үксүн үксүнэ постоянно турар бара. Би ыскы ысыр буола биэн хаабыт дьэ. Бэһэт бултубурааннаппына бэһэт тутуһабытаҥ Айаххын кэһиэххин наада. Алаадьы буһаран эрдэттэн дьэ байанайгын да маннык хайаа диэн турар диэн сиэр-туом тутуһаҕын. Мин ити бу өссө бу кэрэ аҥаардар кэлбиттэриттэн боруос түөрдүм. Ону ол итинник кэргэннээх өссө үчүгэй буолуо эбит ойуурга сылдьарга. Арадьыйа сылдьыбаккын бу. Онно то дьэ бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн тураммын Эйиэхэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Мин диэн бу аҥаардас ийэҕэ иитиллибитим, 41 сыллаах төрөөбүтүм. Онон уоттаах эрий кытаанах арканыгар кыһарыллан кыра бирэ буола улааппыппын. Уонна ол биир улахан булчут таайдаах этим, ийэм бииргэ турар быраата, ол киһи миигин сылгыһыт сылгыһыт этэ, ол киһи үөрэтэн мин кэлин сылгыһа сыстыбытым. Уонна то билигин бултаан-алтаан кини миигин үөрэппитэ. Ол иһин бу биэнньэттэ сыллаахтан 16 ааспын туолан бараммын устунан ойуурга барбытым. Ол сыл аайы икки сыл ыраах тыанан бу Ленаны аманатынан эҥин бултаһа бултаһа дьитим табаннан. Ол хаамыы үчүгэй булка дьаһайдарга таба диэн хаамыы үчүгэй эбит киһини тобугуна маска окко аспат. Улам куһаҕа сиргэ сылдьара хаамара үчүгэй сүрдээх. Уопсайынан биһиги тыабытыгар араас булт барыта баар. Тииҥ диэн кыыл урут аһара элбэх этэ хоппуос, тойбо хоппуос муҥутаан олордоҕуна онно иһин үстүү эҥин тыһыынча тииҥи олорор этибит. Билигин буолла тииҥи соччо туппаттар, онон ыта да сатаабаккын. Түһэргэ да уустуктардаах. Ол иһин этэ туохтугут ол булду хаарбаны биһиги киис диэн ааттыыбыт. Ол киһи эрэ дьарыктанабын. Мин бэйэм бырааттарбын илдьэ сылдьабын. Дьэ мин муҥутаан ыраах барарым диэн сүүрбэ түөрт көстөөх сиргэ тиийэбин. 240 километрга. Онно ол атынан айанныыгын. Биһиги тиэхиньикэннэ сылдьыбаппыт. Атына сылдьабыт. Онон ото ол биһиги туохтурбутугар билиҥҥи тиэхиньикэ үйэтэ баар буолан хаалан ото олох ким да үүннээбэт тэһииннээх буолла быһыылаах. Улахан тиэхиньикэлээхтэр ити квадроцикл диэн тиэхиньикэннэ сылдьаннар итии күһүнтэн тайахпытын бүтэриэһилэр ото иһит дойду үрдүнэн донну буолуо дии саныыбын. Онон ото ити итини тэһииннииллэр эҥин буоллар эрэ билигин саха бултар кэпсэтэннэр это бу булт нан дьарыктанар эдэр уолаттар бааллар эбит олор туруорсаллар буоллар оччоҕо эрэ туохтуо этибит диэн. Оччоҕуна эрэ тайах бу кэнники көлүөнэ ыччакка хаалара буолуо. Уонна билигин бу урут тугунан сылдьар буоллаххына ат ат нэһиилэ барар сиригэр билигин олох ити Нива, Жигули массыынанан кытта тиийиэхтэрин сөп. Онон олох булт диэн, тайах диэн урут баар буолла билигин олох лаппа аҕыйаата. Аны дальше маннык бара турар буоллаҕына баапсыа ыраахтаах атахтаах табаҕар таба кэлиэҕэ ол таба диэн туох устар кэлэр кыыл онон баҕар кэлиэҕэ дии саныыбын. Уонна тайаххын маас олох отору уратыһылар быһыылаах. Ону то мин бу бары булчуттар олороллор. Онон кыдьыттарга эһиэхэ биир ырыаны ыллаан иһитиннэриэхпитин истиэххит да. Туруйа кыланар үҥкүүлүүр тумара толонохтой хата күн ото умайар сөтөлүүр күндэлэс муората үөскэтэ Долгуйда дохсунук будулан, алмастах бүлүбүт муората артайха келитин сырдата. Модуҥнук эҥсиллэр уоранын мусубай халийэн иттэ Харылытылар дьалханын, харахтах барыта хайхата. Долгуйда дохсунук будулан, алмастах бүлүбүт муората, артайха келитин сырдата. Бай балары. Биһиэхэ манна охотный дворга кэлэн чэйдээбиккитигэр улахан махтал. Кырдьык ыраах иһиттэн араас улуустартан сылдьар эбиккит. Кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, ханаан бэстибиккитигэр улахан махтал.